47 Amak dikurnia. Ya. Tapi sungguahpun ka Amak, pangka nan tatak, tantang ujung nan tikam, angin nan basa ujan nan turun, turun parundiangan nan barakan. Tapi sungguahpun ka dakek Amak, sipaik bana dakek sagalo niniak mamak, alim ulama, imam katik, cadiak pandai, pusako sumando, singok isi laman salalu, simpang balahan ujung karatan. Umumnyo sagalo kito nan hadir di rumah nan ko. Baru kini Mak mangecek tando ado manunjuakan. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan, anak bundo matah, ibu-ibu jo bundo kanduang. Manatiangkan minum kopi sarato jo aianyo. Baru kue pintak pinto dek ambo ateh namo silang lah pangka karajo nan bainjuang. Langan kito basuah, aia kito minum, minum kopi kito makan, kandak buliah pintak barati, tabilang sampai dulu, Mak. Sampai. Iyo, Mak. Bana, Mak. Sabananyo, sabalum itu, sabalum itu, iyo, bak itu tadi, sesuai ni, ndak apo mudo, kato kurang, kato mudo, kato basamo, baiyoan, kato baiyoan, Mak, semenjak dulu. Nah, di kapalo mudo dulu. Sampai, Mak. Baru. Sabalun kato ka bajawek, sabalun rundiang pulang, sabalun kandak ka baasian, sabalun pintak ka paratian. Ado juo nan mausuah dalam ati, nan mangamang dalam pikiran. Alah mausuah nan mangamang dalam amak dengan ambo. Kok kato surang dibuliah, kato baduo dipadu, kato basamo ditarik, kato dipapakek. Di amak ado duo tigo, amak ingon kiri jo kanan, mangkin ambo sakutiko, kan bantuak tu, Mak? Iyo, iyo. Indak ado ambo, Mak, dengan insya Allah, Mak. Sampai ka mudo. Sampai, Mak. Lagi ya, Pak. Ibu Muda. Lai, Mak. Bahwa berarti mulai berkasudah tadi kita muda silang pertama tangan keluarga kita. Yo lah. Tapi sungguahpun amak, yang alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, undangan kita pada malam ini. Yo lah. Oh, Pak RT rumah dan tujuh bawah. Mana? Alah nan buah diimbauan kepada amak. Bak kato tadi, cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Yo lah. Lah bacapek kaki nan bundo matah, malatakkan aia basarato minum kopi. Pamintaan silang sapangka utusan dari kapalo mudo tadi. Yo lah. Tangan dibasuah, aia diminum, tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum, kan baitu. Bana. Cuman di amak kini, kato iyo, kato surang buliah, kato baduo dipadu, kato basamo dipaiyoan. Yo lah. Tantu baiyo lah ambo kapado kapalo mudo. Iyo, bana. Jadi, kok misalnyo kok kato iyo lah bajawab, parundiangan alun bapulang. Untuak mamulang parundiangan tu kapalo mudo ajo lah ambo serahkan. Sekian, kapalo mudo. Sampai, Mak. Sampai tadi, lah datang bilang ka Mak pado ambo, tapi suruah ambo, agiah-agiah nak tahu, umumnyo sagalo kami sabunuah juo. Baa di ambo nan sarancak ko kato Mak tu, buliah ko rundiang tu kami lakeh. Baa dek karano rundiang santan tagak samatang, kaciak lo iyo gadang iyo dipakai. Sabalun kato ka jawab rundiang panantian, ambo cariak kato dipakai mananti Mak samantaro rundiang baa tu. Jadi, tagak rundiang dulu. Jadi, Mak. Bak. Mari. Keluar. Mak, mari undiang. Yo. Lah talalai ambo tuan jo kato mangalikan buah parundiang Mak mancari kato ciek nan sabuah. Kini dapek kato ciek bana sabuah kato bajawab rundiang kapado Mak. Yo. Tantangan jo kato mangalikan parundiang Mak tu purnyo tawalak juo kapado ambo. Yo. Alah nyadi rundiang dari Mak tu tadi, karano lah datang undiang dari silang sapangka dari pokok, dari pokok kapado Mak. Yo. Baa di Mak kok kato tu bajawab alah itu nilai balun. Yo. Jadi tantang kamalian kato mangalikan buah parundiangan kapalo mudo tadi, itulah nan pulang kapado kami nan siko. Yo. Baa dek ambo nan di siko, lah dapek pulo kato ciek bana nan sabuah. Yo. Tantang ka jo kato mangalikan buah parundiangan kapalo mudo tu, mamulang kami kapado Mamak kato ciek bana sabuah. Sampai, Mak? Sampai, Mak. Sampai lah. Misalnyo awak bak kato tadi, tantu banyak yang kurang, banyak yang cukuik. Iyo. Itu banyak kato ciek, itu katulangan dulu. Kato ciek, kato katulo, katulangan ciek, ciek tu katulangan lah. Iyo. Jadi itulah, begitu sajolah. Banyak gawa, banyak lah gawa. Awak lah bungo. Iyo. Bato lah kampuang, gigi lah tumbuah, Iyo. gigi lah kanduang. Iyo. Itu banyak nan kurang pado inyo. Iyo. Ah, kini, kok misalnyo amak ko ambo mamulangan, tapi iyo sentiang mintak dibilai, lamo mintak ditahu. Sekian dulu, Bang. Sampai, Mak. Sentiang nyo lantuang nan jahek, agak-agak raso karajo. Iyo. Tantang badan di amak, Mak sabuik tadi, kok mato lah kabua. Kok badan tu lah tuo, kok pamikiran tu lah banyak nan barubah. Iyo. Mak, batua, kok ado salah elok, kok ado gadang di kami urang tuo mudo. Kan itu. Iyo. Cuman dek Mak, mual puanyo nyo, manguliang panjang puluah mudo. Tapi, sarek e sentiang bilai lah, Mak, batahu kami tu. Iyo. Insya Allah, Mak, kalau lah niang kami beko, tu lah tando kato nan bana, nah, tu. Sampai, Mak. Sampai, iyo. Ah, jadi, Mak. Bunda, anu, Mak. Bahwa baki mulai bakatiga, campur awak tadi, belum ada kami punya beragama. Bana, Mak. Tapi sungguah pun amak yang tasabuik namo nan taimbau bala, saratuih mati alu, sempurna mati, pada malam kini. Iyo. Niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW yang hadir pada malam kini. Iyo. Manuruik undangan kito, maupun di ateh rumah dan juo di bawah. Iyo. Alah nan buah parundiangan nan kapalo maimbauan kapado amak. Bak kato tibo alah sewang di langik, tando ka paneh, rabak di ulu, tando ka ujan. Alah bacapek kaki anak mudo mata, malatakkan aia basarato minum kopi. Capek kaki tidak manaruang, capek tangan nak mamacah. Baa kini, kok dari pamintaan dari kapalo mudo. Ni aia tangan dibasuah, minum kopi dimakan, aia diminum, kan baitu. Baa di amak kini, kok misalnyo kok kato surang babulek, kato baduo dituduah, kato basamo dipayuah, lah baiyo pulo amak. Baa kini nampaknyo manantang untuak pamulangan parundiangan kapalo mudo. Ayo amak, iyo nyo nampaknyo kapalo mudo. Sekian dulu. Sampai, Mak. Lalu. Jadi lah, Mak, batua dek Mak, sabalun kato ka bajawek, sabalun rundiang bapulangan, sabalun kandak bahagia, sabalun pintak barespon dek Mak, ado juo mausuang nan bana, nan mahai, patang dek pagi, agak-agak raso karajo. Iyolah. Apo bana lah mausuang nan mamang dek Mak ni, Mak? Oh, dek tadi ka Mak tapulang, kini Mak lo pulang baliak, kan batua tu? Iyolah. Indak dek ambo, Mak. Itu lah yo, Mak. Salain daripado Amak di suko, Mak. Itulah Mak bana, satu dua tambah satu, Mak, sabaleh bana kini baiak, Mak. Sampai kapado bahwa baki beliau itu datang pada awak tadi, yang datang turun yang sudah. Tantu di ambo maimbaukan kiri jo kanan, ilia jo mudiak, ilia mudiak lauik jo dayek, ilia salantuang dayuang, mudiak salantak gala, tatumbuak gala kanapa, basasak ikan kampang, paling barisan jo balega. Tubuah padang ka rimbanyo. Iyo. Belok-belok ka Bukik Kandak, belok-belok ka Bukik Padang, belok ka Bukik, belok ka Kampuang Jawa juo, belok-belok ka Tubuang Minang Kurang, belok ka Amak juo. Iyo. Kini Amak juo yang mamulangan parundiangan kapalo mudo. Alah nan Amak pulang, baa kini, mukasuik basasuai jo bak kato tadi kapalo mudo. Misalnyo sewang di langik tando ka paneh, rabak di ulu tando ka ujan. Misalnyo Capek kaki anak mudo mata malatakkan aia basarato minum kopi. Capek kaki tidak manaruah, tidak capek tangan tidak mamacah. Iyo. Baa kini dek kadi amak. Cuma diibaratkan ajo nyo kapalo mudo, ibarat urang sumbayang di musajik. Tantu gatik balabai sumbayang baimam. Apabilo imam takabia, tantu makmum ngikuik kapalo mudo. Sekian. Sampai, Mak. Lalu. Jadilah, Mak, baupo dek Mak tu. Jalan tarikek ko ibaraik putih limo barasakah di lubang muda. Alah ibaraik dah mak namuan. Ibaraik urang sumbayang musajik, sumbayang imam katik balabai. Pabilo imam bakeh takabia, tantu makmum ikuik pulo. Iyolah. Baa pulo di ambo mak sanang asuati lah sajuak nan kiro-kiro. Nak sampai kito di tujuan mukasuik mak. Samo-samo kito baco lah, pas niaik kito basamo. Bismillahirrahmanirrahim. Baa di lua tu. Ambo, ambo mudo. Ambo tuju mantu. Iyo. Tapi sungguah pun ka amak tatapek kato talimpah parundiangan angin nan basa ujan nan buruak baturun parundiangan ambo ka amak. Iyo. Tapi sungguah pun ka amak sipaik bana payah angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pusako sumando. Gadang nenek, tuo mudo, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo kito nan hadir di rumah nangko. Apo tadi makmum tadi, utang minum, kok laweh lah batapi, kok buntak lah batutuik, ilia lah bambaru, mudiak lah baulu, mati lah jaleh pandang bulu. Iyo. Lah bakantiak kito. Baa kok kini, Mak, dek kito maingek jo manimbang ari batambah bajalan juo. Iyo. Nak bisuak-isuak kami nan basamuik badayuang-dayuang nan basampan, sikucua batang sikucua. Iyo. Matak nan jauah ka nan ampia, nan barek ka nan ringan, supayo karajo nak banci. Alah supayo karajo nak banci, nan buliah nan buan, lalok sakalok barasiah, mato tapijam mimpi tibo, bagai di lengah nak mailang, bagai di pucuak nak maluko. Ilang bana di mato, Mak, di ati takana juo. Iyo. Alah ilang bana di mato, di ati takana juo. Nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Ujuik kapado Amak, tapi sungguah pun kapado kiamat, sipaik sagalo nan tabaco tadi. Iyo. Aso buliah kaduo balun bilang sampai lo, Mak. Iyo. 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 Bana, Mak. Iyo. Iyo. Sampai, Mak. Oi, Mak, sahabat ati bana di lai, kato di ati jam pulang ati. Iyo. Au, oi, Mak, ado dulu tigo. Tantu di kenek lalu bayo, gadang lalu pakai. Iyo. Nan tuo sampai batanyo. Nak maimbauan kiri jo kanan, mancari bulek nan singkek, panang nan sabuah. Iyo. Baa beko lah dapek bulek nan singkek, panang sabuah bulek lah. Aia lah ka pangulu, bulek kato lah ka pakai. Iyo. Sinan kandak ka diagiah, pintak ka diparagoan. Kan bantuak tu tadi, Mak. Iyo, Mak. Indak di ambo, Mak, tantang itu. Sasuai patah Mak juo, Mak. Ka kida jalan ka baruah, ka balai nak kito maliek. Bajalan nan pasa bana nak batampuah, Mak. Sigaik bakanak bana nak baliak. Insya Allah, Mak, lapangan. Ah, lai, Mak. Jadi, Mak. Iyo, Mak. Iyo lah. Bana. Iyo lah. Iyo lah. Iyo lah, Mak. Iyo lah. Iyo lah. Iyo. Iyo. Sampai. Tempo dari tadi, Mak, lah datang di Ampuro Mudo kapado Amak, tapi semua Amak, sarapek ampun niniak mamak, imam bupati, pusako jan tando, sarato Pak RT jo Pak RW. Baa dek Amak sancak kato tu bajuo rundiang tu maambiak lakeh. Cuma dek karano dibuek samparan tagak sumantang, kaciak urang baiyo gadang maambiak pakai. Itulah nan diampan kapado kami sabuduang siko. Baa dek ambo, Mak, salun kato Mak jo bajuo rundiang kumbalian, indak batariak lo kato nyo pakai, nanti Mak rundiang minta. Kiro lah, Mak. Iyo lah. Bana. Iyo lah. Jadi, Mak, ni. Amak ah. Mak orang tua. Jadi, Bang. Kembali, Bang. Tadi tu digaguakan di amak sabanta di ambo untuak mancari kato ciek bana nan sabuah. Iyo. Kini dapek kato ciek bana nan sabuah, kato bajawab rundiang kumbali kapado amak. Iyo. Tantang banyak kato mandikan buah rundiang amak tu, ruponyo iyolah tawalak di buah rundiang ambo. Iyo. Alah nyo di rundiang amak tu kini, dek karano lah datang rundiang dari Sarimudo kapado amak. Iyo. Tapi sungguah tu amak, sampai sagalo kito duduak. Bana. Itulah dek amak nan diampaan pulo kato kami nan saduang siko. Iyo. Baa dek kami nan saduang siko, Mak. Artinyo, lah, kok kaciak lah, minyo gadang lah, minyo pakai. Iyo. Tapi pulo kato ciek bana nan sabuah. Tantang ka nyo kali, kato manganai kato rundiang Tuan Mudo tadi. Kami nan saduang siko, Mak, manyarahan kapado Mak urang tuo. Kato ciek bana nan sabuah. Santiang babendai ko, Mak, lamah balalu lah, Mak. Iyo lah. Bana. Iyo, bana. Insya Allah, Mak. Iyo, deh. Jadi, Mak. Iyo, Mak. Tadi kato bajanji kini kato manapati, manapati janji ambo kato. Iyo. Ada ambo di Tuan Presiden tentang pemilihan pemerintah kota. Dan kalau berani, ambo nak laki betul, nanti masuk direct, tapi bana betul kurang di beliau, betul kurang di beliau, betul kosong di tarik atau di belakang. Iyo. Sepanjang bupati ambo, lah boleh ayat beliau, lah boleh kata bupati, atau beliau, lah boleh ayat beliau, lah boleh kata beliau. Iyo, boleh kata aturan, boleh dan boleh, dan boleh, boleh kata beliau. Ah, sampai, Mak. Memang tadi kato bajanji, kini kato manapati, manapati kato nan tadi. Alah manapati kato nan tadi, dah, Mak, ya, Mak. Oh, tadi Mak janji tu, kini Mak pakai dulu, dulu. Iyo. Lalu, kue dah, Mak, mau adi dege badali, kato dege bisa, mau bisa lo, Mak, terang ada dulu tadi. Iyo. Alah bisa dah, Mak, namuan, ube-ube lo, di Padang, sudah bawa dahulu. Jadi, bana kato surang ka surang, sudah ka Mak dulu. Mak dulu, Mak, mudang pun dah, kan? Ada dulu. Indak nan mau, Mak, di ma tabilang tantak, iyo sinan tanah tasilang. Di ma sumua dikali, sinan kali tadi. Iyo. Dek karano ka Mak tadi, ka Mak lo mulai dengan insya Allah, Mak, 20 tambah satu sabaleh, Mak. Ini bagi, Mak. Bagi anak pun, Mak. Bagi, Mak. Karano pandang lagi, kita tetap pandang lagi, nanti kita bayar dulu. Di samping tempo jauh, sudah dapat tinggal, ya. Iyo. Tempo jauh tadi, kalau mau dulu, dan dia mau di tengah bawah dulu, kita sudah dulu, ya. Iyo. Bagi ulama itu dipandai, Pak RT tahu, pemerintah masyarakat, sebenarnya menjadi banyak keuntungan untuk kita nanti. Iyo. Alah, buat ibu di bodoh di kamar, di dari mana, apa, kalau di kampung itu, kampung sama di, kampung itu, Allah. Di kamar dua tu, apa namanya, itu, itu, tak satu, itu, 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 dapat, apa, dapat, itu, dapat. Alah, buat apa tu, buat apa, ini, anak, anak, dia tetap lakukan, tu, bodoh. Mana, Mak? Nah, insya Allah, tu, hendak, tu, itu, bagi, kita, tu, kita, tu, bodoh. Tapi sebelum hendak kerja, kita satu dulu, tapi nanti kita sudah melakukan dulu sebelum kita lagi pergi. Iya. Kalau dua minggu lagi pergi, baru bisa jadi nampak ini pergi. Baru dah kita buka lagi. Ah, sampai, Mak. Boleh dah, Mak. Kalau hendak, mungkin kerja, minta dulu. Mau boleh dah, Mak, mau lakukan dari tinjau, salah dari tinggi, tentang masalah undang itu. Iya. Atau lah satu kisah kau kan, gitu. Kan, betul, Mak? Iya. Apo nan buek sajak kapatang kalam ari, sajak sabulan nan lapeh, tarimo kasih sangajo. Nan jauah dari surek, nan lapeh dari kasek, dari pintu panjang tadi panduan. Dengan izin Allah, Mak, sagalo rasaki kito lah hadir pado kini, Mak. Kok ado juo namo nan taserak kami pujian, nan takicia kami kampuangan. Dan niniak mamak kami yang hadir pado malam kini, di Padang Sanang, kami dapek angin, kalua dapek aia. Buai nan bapikia, nantian nan ka datang, Mak. Sampai badoa tigo hari malam tadi, dan tunggu pada berdua atas nama yang meninggal bersama bulan. Iya. Anu, siang bagi tanah bulan, saya akan berguru lalu, berjalan datang, ke jauh adalah pada yang sulit, ke dekat, ke dekat, lalu, lalu, lari ke Tuhan. Iya. Kalau sakit itu, mana tidak tiba. Iya. Waduh, iya, beko maklum di sana, tu dalam perjalanan, ke itu, di kaki, ke dekat, tiga. Niniak mamak malam kini talatak di Padang Sanang, kalau kito agiah, kaluar dari Pagi, dan kan kawasan Banyak Abikia. Iyo. Nah, pemuda ulah tantang itu, pemuda, batu kato pribadi, pada kesenangan, tetap kato pribadi, nak kita tahu. Ah, cinta lah, batu lah, tanang lah, segala macam lah, tajuk lah, betul-betul. Ah, Mak Jong nan wibawa ni, apa? Jadi, lah, basasak, kan? Mau pucuak bakacambah, kira bagirai lumpi, nak malukuak, nak manambah, panambah perundiangan tu, kan? Iyo. Alah, panambah perundiangan, nak ucap dari namuan. Muat tiba nami lagi, barugian di hadapan angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Umumnyo sagalo kito yang hadir. Tantu taruah tarakik manyilih, lelo kurangah angkuah tampannyo. Iyo. Alah ni taruah tarakik manyilih, lelo kurangah angkuah tampannyo. Disusun jari nan sapuluah, diunjamkan lutui nan duo, takurun paruik satu, tangkek sambah manyambah, nan basambah tampua ka nan patuik. Iyo. Baa ko dek ambo Mak Sarik mancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, kampuang paneh kampuang baturun, di baliak kantua Sungai Batang. Ujan jo paneh dapek balintuang, suka nak kama ka diatuan. Baa ko dek ambo kini, Mak, satangah kato sajo ka disabuik, bana sajo ka tangah tu, jo kasih sajo sampai, Mak. Kandak buliah pintak wakatu sajo sampai tu, Mak. Iyo, baitu ko panambuang, baitu kan seperti tadi, Bang. Iyo. Tantang ujang kito tu nan duo tadi, Bang, tu, kalau dia ada, kalau dia ada, kalau mati lah kubur, kalau mati lah kubur, tu lah tentu dulu, eh. Iyo. Pada itu, Bang, tu, kita untuk kita kenal, kalau dia sendiri, kalau kita mengenal, nama gua, untuk yang tadi nak menyampaikan kata itu. Iyo. Alah kata kini, yang sampaikan kata itu, pasal Bang, kita kan mati, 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 mati raja, mati raja, mati ilmu, mati raja, mati manusia, menggunakan ada yang caro. Iyo. Buah caro nan maraso, ujang kito dapat nan mawah, tu tabok, berarti kena jadi halo, kena kurang apa, eh. Iyo. Lain nama tetangga, ya, kalau dia tu, lebih dulu, sampai dari sana, sampai dengan rumah. Saya bilang, malam pertama, berapa tiga malam mandi, saya punya pokok bunga, saudara. Saya bilang, sama dengan salam, sama salam, tiga salam kembali, pokok kita buat tadi, ya. Nah, satu kali bukan, yang kita letak, dengan ujang, kita buat elok. Iyo. Ada ke belum dulu nama cari, nama cari, nama cari, cari, makan yang lain, dak, apa, pada kampung, belum, tiga kampung, yang datang, ujang, pada, untuk dapat, itu. Suka datang mati kata. Iyo. Suka tinggi di badan diri, di badan diri, datang sakit, jadi ini pernah lima balang. Iyo. Panjang tangan di badan, iyo tinggi di badan, pasal dalam putih dua, minyak mamak, putih merah putih. Iyo. Ada di bunuh, ada titik lain lagi, lah, seperti intan rupa, semua air bisa, semua, semua kita buka, putih. Jadi itu bunuh. Iyo. Lah kini bunuh, tinggal tiada nama dia mamak, bunuh, mamak, kau, orang, kau, makan, orang, apa, gitu. Iyo. Kalau lawan satu, itu, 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 itu. Alah, kalau lah sabuik, lah samo jo bawa, eh. Ah, iyo. Jadi, itu kalau, Mak. Jadi, Baratua. Iyo, Baratua. Amak ka baratua tadi tu. Jadi. Tapi sungguahpun ka amak, sampai mano sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo kito yang hadir pado malam ini. Iyo. Tantang tigo partai tadi, kok laweh lah batapi, kok bentak lah suduik, ilia lah bamuaro, ilia lah baulu, mati lah jadi pangan tigo, baganti kito sampai. Iyo. Mau begini, mau pucuak bakacambah, kira bagini, kopi nak ngumpul, nak tambah, tambah, perundangan tambah. Apolah pucuak tambahan yang boleh nambahan. Mula basasak bakajia batiak, lah batimpo basambuik datu, apolah jo kurang. Takdir Allah yang pamalian Tuhan mangabulkan saruan kami, dek karano lah murah ati angku niniak mamak, alim ulama, manggak selo, mayunkan kaki, mayunkan langkah ringan. Iyo. Manampuahkan labuah panjang, labuah panjang, bakiliang, labuah pendek, siku basiku, tiga ramai batinggal, tiga ringan, saling ringan. Buah dalimo masak rangka, makanan anak dagang lalu. Pokok dari jauah lah basarang dakek, dakek lah ampia tibo, tibo lah tando di alamat. Iyo. Dek kami ateh namo silang bangka, karajo nan bajunjuang. Ka dilayangkan pandang jauah, diputiakkan pandang ampia, tabuang pandang kiri kanan jalan. Mako sasek lah pandang di muko jalan. Mako nampaklah angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sanak sudaro kasadonyo nan datang dari tampek masing-masing. Kok dari jauah lah disansuang, dakek lah disalami, dibawo duduak ka derong kadudukan. Duduak di kasua mananggalo, di atok tirai langik-langik, di lingkuang tabia sakuliang, di sinan mamak kami duduak. Iyo. Dek karano arak di jariah nan lah lapeh, paluah di dado nan lah tuo, kok sabatang nan lah anyuik, kecek mangecek alah pulo. Mako tarabiklah kiro-kiro dengan bangka, jan bana tarabik parundiangan. Iyo. Dek karano lah tasuruah tasarayo anak mudo matah, mangetek siriah di gagangnyo, mancari pinang di tangkuaknyo. Dek untuang takdir Allah, siriah dapek, pinang basuo lalu dikarang ka sarangnyo. Carano basada jo piriang putiah, batutuik jo lamak, balingka jo pinang. Dari ka tangah ka muko, tibo di adapan kito nan basamo. Baa ujuiknyo kandak dek kami, ateh namo silang nan bangka, karajo nan bajunjuang, Mak. Siriah kito cabiak, pinang kito gatok, sanda kito paliak, santu kito iduik. Iyo. Makan sakampuang surang. Kada buliah pintak balaku tu jan sampai lo, Mak. Sampai. Iyo. Tapi sungguahpun nan bana-bana, sampai nan sampai tadi tu, Iyo. Tantang rundiang Pulo Mudo tadi, di ambo tu nan bapanjang, nan batang, nan bapanjang, nan bapanjang. Ado Pulo Mudo tantang rundiang Pulo Tigo tadi, mulo tu uji ulama urang, kemudian lah dulu, kemudian lah kemudian. Ko rumah lah tantu dibuek, aku malah taradang lah baca pasal tu. Iyo. Ado Pulo Mudo dulu, pucuak partamo, mulai diuji, bukan pangalaman, nan pangalaman kito nan tadi nak manyampaikan kato itu. Iyo. Alah kato kini sampai pun batua pakai patah, manyampaikan pasal puncak dulu, sebelum malam kini, baru kita baru tadi rumah betul. Nan partamo samo pangalaman, nan kaduo sudah batunang, katigo ado bapati. Mano katokan ado bapati, ko sudah dapat datang ka kita. Iyo. Ko nan kuriang iyo tinggi, nan merah iyo sago, nan bijak iyo budi, nan indah iyo batu. Ayo, budi pada baropo, kita barkorban, kita bana bakorban, ko budi lagi. Iyo. Indah, indah. Kalau budi manusia, kalau pecah kaki, beringan tangan, anak muda datang, itu di sini asal datang, itu di sini asal datang, itu lawan, itu. Hari elok kutiko baiak, hari elok kutiko baiak, dah buah dalam, dan hidup dalam perenung, dan tanah dalam pecah, dan putih dalam lemah, dan kita gabung dalam lemah. Iyo. Manusia lain salah satu, yang lebih bertempat, kenapa dia mama? Iyo. Nah, jadi kita ditunjuk akan manusia, apa kata jumlah kau melalui kepada, karena kita berdoa, kalau kita siap jadi, kita itu sampai dulu, lalu itu. Lalu itulah, ati manih sampah dibuang, sampah paling dibuang, sampah dibuang kami, kami sudah kembali, saya satu ketika, maka dia sudah maka lagam macam banyak, maka dia itu hari, maka dia, maka dia, maka dia pun, Iyo. Tapi sebelum kalau nak kena kita berlaku, terus saja patah dulu, dulu, dulu. Ibarat kito makan taranak, gitu. Iyo. Taranak yang dipotong satu, kuah tetap kalau ada masalah, itu apa tetap terus dibuka. Dua kan jangan tak terlalu tangan ini dapat ni, gitu. Iyo, kita lihat, ya, kita lihat. Ah, sampai, Mak. Nak lagi selalu kita buat selalu sini di pasar. Ado juo nan misuah nan mangalang bana nan mulai patang tadi. Iyo. Apo bana nan misuah jamak jamuan. Oh, jadi daging badali, katu daging pisau, pisau, Mak. Ibarat urang mangaji taranak. Iyo. Kalau taranak ka didabiah, tantu kuah talatak pado dagu. Iyo. Kalau taranak ka dipakai, tantu kuah talatak pado pisau-pisau. Iyo. Tahu pun dah, Mak. Siang nan bak ari, tarang nan ujan. Kan tu aku tadi. Iyo. Indak dah, Mak. Kalau masalah siang nan bak ari, tarang nan ujan, siang ka dicaliak, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Iyo. Tapi, ka ambo, Mak, ado urang musuah nan mangamang bana dalam ati, Mak. Maklum lah, Mak, kito di kato urang, iyo, banyak nan kurang pun nan bahagia. Ah, betul, betul, Mak, ndak tasabuik namo nan tembok di galai, Mak. Tantang urang nan balimo di sinan. Ah, sakian dibilai lamo tahu, Mak. Oke, Mak. Iyo, Mak. Iyo. Iyo, Mak. Ah, insya Allah, Mak. Insya Allah. Apo, Mak? Apo, Mak? Iyo, Mak. Alhamdulillah, Mak. Jadi, siap, Mak, ya? Iyo. Wah, tadi kato bajanji, kini kato manapati, manuruik tantang janji kito tadi, tantang batas sudah. Iyo, Mak. Masa kini aku basuruh tengok dulu, ya. Ado nan ciek, ado nan duo, ado nan tigo. Iyo. Kalau nan ciek, inyo baduo, tigo bana, nan riang, nan lalu, jatuah, nan lalu, patah duo. Iyo, Mak. Kalau nan kaduo, kini ko kalau dibesak, sudah dicabik, sudah diatur, sampai dijujuk, lalu dibuti, lalu dipegang. Tapi ini sampai di luar, kalau tidak dilakukan, sampai ke dalam baru, saya satu satu. Maka tiga bulan, Mak. Iyo, Mak. Nan katigo, kini ko kalau dari besak, sudah dicabik, sudah diatur, sampai dari dijujuk. Baik, mau kami kini di sana, masih dikatakan, kita Mudo. Ibarat jalan pasangan tigo, Mudo. Ada kampung kami salah satu yang ada di Mudo. Itu apa ya, Mak? Ini lah, Mak, pengalaman tadi, masak siriah ado nan duo, ado nan ciek, ado nan duo, ado nan tigo. Iyo. Kalau nan ciek, mangunyiang manjalalu di ateh, joko tu unyiang lah masak duo di namuan. Iyo. Tantang nan kaduo disabuik nan kaduo. Sawo dibukak, siriah dicabiak, saka dipalik, santu digigik, pinang digatok, dimakan sakuti surang. Malam tujuah matoari bagalanggang, mato urang banyak. Masak siriahan namuan. Iyo. Tu nan katigo, siriah ndak cabiak, saka ndak palik, santu ndak digigik, diengongkan kiri ka kanan, ati adaik bakarila. Iyo. Masak jo mupakaik di namuan. Bau pun dah, Mak, ka tambiak saciek ka baa tu di ambo, kan mantuak tu, Mak. Iyo, bana tu. Indak di ambo, Mak, masak partamo rancak, masak kaduo elok bana, Mak. Masak kaduo elok bana, yo? Masak kaduo elok bana. Masak di parundiang, di parundiang. Cuma kalau ado urang minta siriah Mudo, siriah Mudo, boleh kan, Mudo? Ah, iyo, Mak. Apo tu? Iyo, Mak. Kalau suami tak berumur, Mak. Tinggi bukit, tinggi janji, tak payah bukit, tinggi janji, tinggi janji, itu sudah ada, ada tulisan sana. Jadi, untuk malam ini, untuk jam, ya. Iyo, Mak. Artinya kita berdua, kita berdua, kita berdua. Iyo, Mak. Mangan tu, iyo, betul. Kamu tigo mah itu. Iyo. Tapi sungguah pun ka Mak nan tapek kato talimpah parundiangan, angin nan basa ujan nan baturun. Sipaik bana sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuka masyarakat, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo kito yang hadir pado malam kini. Iyo. Bau pun tadi, Mak, ko tadi masak tantang minum, ko laweh tantang minum, yang kaduo, sakilah kato, nan katigo, taratik sambah, nan kaampek, nan siriah, ko laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah baulu, mudiak, ilia lah baulu, mudiak lah baulu, mati lah jaleh pandang batigo. Lah katigo kito tantang itu. Iyo. Bau pun kini, Mak, lah bapucuak bakacambah, gerai bagerai duo nudi, nak manukuak, nak manambah, panambah parundiangan ciek lai. Iyo. Apo bana lah panambah parundiangan di ambo ciek lai nan tuan? Mo adaik basa dari darek, dari darek turun ka rantau, dari rantau turun ka mamak, dari mamak, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, banamo adaik limo suku. Iyo. Suku Malayu di namo. Dek karano lah babaua ibu dunsanak kito taruih duo suku. Abih ari baganti ari, abih bulan baganti pakan, abih bulan baganti tahun, lah sakian tahun di namo. Iyo. Patang kami malam Jumaik dibaka kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, mamohon doa pado Allah. Dapeklah baa surang anak. Dek kandak sadang ka buliah, dek pintak sadang ka balaku. Dapeklah surang anak banamo Elvira Putri Asih. Iyo. Sari lahia, sari dagiah namo, banamo Elvira Putri Asih. Dibonek-bonek nak nyo gadang, ditimbang-timbang nak nyo tinggi, dibalian subang jo gadang, jo garang, pamenan mato patang jo pagi. Bau kue kini, Mak, mo kok tinggi he lah manjak baran, kok gadang lah mampang pintu. Alah patuik pulang ka rumah, yo, Mak. Iyo. Itulah, Mak. Nak maampan sayok nan landai, sapauah nan lunak, kabake niniak mamak kami, untuak mancarian jodoh anak kamanakan kami nan di siko. Iyo. Kandak buliah pintak balaku, sakian lo, Mak. Iyo. Jadi, tentang ketua mengikuti, ya, kandak kita pintak, tentang ketua mengikuti. Iyo. Ketua, ya, baru buat ya, oh, ketua itu tentang ketua itu. Di pokok, di pokok, pokok bukti, di bukti yang kita bukti. Jadi, mamak itu, sabalah kiri, ini kubur, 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 kubur. Sampai, Mak. Lah, di ngaran jadi, sampai urang patun kubur. Ado ide ganti-ganti sudah, Mak, tu, ini Mak lo. Bana, bana. Ado ambo tu, kan itu bana, Mak. Iyo. Indak ado ambo, Mak. Kalau ado ambo, Mak, Mak tu rancak. Kalau Mak tu elok bana. Kalau Mak jadi duo. Dengan insya Allah, Mak. Asal ikan nak. Sampai tu, bro. Sampai, Mak. Baru tadi komodo pukul 3, sungguh kali datang, dua tambah satu, terjadi tadi balik. Jadi, pas ambo di situ dulu, ya. Iyo, Mak. Sebelum itu, kita dah mau banang. Rancak lu nyanyi sebelum itu, bro. Iyo, Mak. Kepala bro, Mak, tadi bilang aja. Iyo, Mak. Iya, wah, itu, itu, itu. Pada wai tadi, itu dulu mau apa, tapi dia pun mau juga, supaya terus ini, ini amak, ini amak, ini sampai. Bukan mengatakan Bapak RT, Bapak RW, guru nan kito yang hadir pada malam hari kini. Iyo. Maupun jamaah mungkin ado di lua. Iyo. Bana, kato guru ambo. Mangawin indak si kami, mintak indak si putuih, mintak indak sadang sakali. Baru bagini adaik di Dayek, Dayek tu rantau, di Inyiak tu mamak, mamak kagunakan. Iyo. Disabuik adaik di suku, panamo suku urang Malayu. Babawo duo antaro suku dari sahari ka saminggu, saminggu ka sabulan, sabulan ka satahun. Di lamo lambek duo babawo, bakeh makan jo lidah, bakeh doa guru-guru. Kandak sadang ka buliah, pintak sadang balaku, lai lah anak parampuan. Iyo. Kami lahia sandi banamo sia namo tu? Elvira Putri Asih. Ah, di Padang itu tu. Dibandingkan kain dengan baju, subah dengan galang, bukan palumbuan nan tingga. Iyo. Kita nak gadang, dia orang tua tinggi. Menangis capek di situ. Disadari, sarakan sekolah yang maju. Habis hari bulan, pakan hari bulan, telah berarti tahu kamu bola nak mau di rumah dan habis kurang. Iyo, Mak. Tidak, uang gadang, tidak pukul panjang, tapi bagi panjang. Baru buek kini dek, kalau kudo dalam silang keluarga. Nak mampakan seorang lain dengan tu, Tuhan sakit, tapi ini alamat satu, kita nama tamu. Iyo, Mak. Baru buek kini. Itulah kandak di Mudo, kan itu bana. Bana. Dan kami di Mudo. Itu aja undang Mudo yang bulan tanggal 6 Mudo. Tidak ada betul-betul semua. Jadi itu Mudo. Amak kau yang banyak langkah itu, Mudo. Kan Mudo. Sampai, Mak. Waduh, jo musuah mangamak bana nan agak-agak nan sajo kadang-kadang. Alah musuah mangamak bana. Mau siang nan bari, tarang nan babulan. Kok ado beko namo niaik-niaik karuang, kucikak manjalang mandi atau batunangan anak di padukuan, kan tu ado, Mak. Iyo. Baru kue, Mak, indak ado, Mak, niaik-niaik karuang indak ado, Mak. Kucikak manjalang mandi indak ado, Mak. Batunangan jo padukuan indak ado doh, Mak. Cuman adonyo, Mak, dek kami nan ka udi, dek awak ka balabo. Iyolah tatingkek janjang, lah tatanyo anak urang, Mak. Iyo. Mau saikua ikan panjang, sakarek ikan panjang juo. Surang duo lai, itu inyo mamak dan manang duo ratuih itu. Iyo. Kok taguah lah bakajangan, kok kabek lah barian. Bilo paralu bisa japuik. Nan banamo Mak Ali Mustaqim bin Solihin. Anak dek apak e, kanakan dek mamak e, Mak. Sampai pun tu, bagi pun mamak. Indak juo sih, kalau bagi buat baju, oh, indak juo kan aku tidak, kalau dia ingin aja dek, Iyo. Ah, cuman yang kini, Jan sakarajoan ka dunia amak tu, dunia tu. Wah, sabatang, tapi lah sabatuk, kan dia tidak, kan dia urang. Kalau batanyo nak urang, sia namo tu? Ali Mustaqim. Ali Mustaqim kan, anak dia yang unjuak, anak kan dia mamak, eh? Iyo, Mak. Ah, kan itu, ado pemuda. Iyo. Indak kami pemuda, kan namo dia mamak. Indak doh, pakai tangguang balik buak yang dulu. Wah, buang lah, tangguang balik dari segi. Iyo. Mana yang pemuda, suruh dulu, undang-undang pemuda. Dipado batang ka sangkek, batang ka subarang, dipado uji do ase mudo, elok ni pun dipado mudo, ringkeh nak betul siapa mudo. Alamak, alamak, dipado batang ka sangkek, elok batang ka subarang. Daripado nan rakek, bisa itu dipaduan kan batua tu, Mak. Bana mudo. Alhamdulillah, Mak, kandak lah buliah, pintak lah balaku, lah sanang, lah sudah balaku, lah sajuak dalam kulit. Iyo. Bau kue kini, Mak, mau dek karano jodoh nak kamanakan itu lah di situ lah rakek. Tantu Tagak di lauik kami ndak mamasin, tagak di lauik darek ndak maniru. Ndak maniru tu, Mak, takah di urang tu. Nasi kuniang, nasi putiah, nasi kuniang, tungku ka desa ka halaman. Iyo. Ndak baralek tu mah di urang tu, Mak. Iyo. Ah, bilo ko ari nan elok, kutiko nan rancak, Mak. Sampai, Bung, yo. Sampai, Mak. Itu. Bakato lah sudah, bajalan ampia tigo di bateh. Cuman kini, baru kue kini dek bamulo nan dak mancari ari nan cari tu malam nan samalam. Iyo, Mak. Tu siang mati ari tu malam nan dunia. Iyo. Baru kue dek bamulo kini ko namo. Ibarat kito babiduak. Indak mancari angin nan tanang, katiko nan elok. Indak mancari angin nan salasai, kan baitu bana dek bamulo. Bana, Mak. Indak dek kami bamulo. Lakuang dalam inyo kalam dalam sigi kok ado garah tingkah, ado niaik dengan sah. Jadi, kalau minantu den lah dapek, namo e tu. Dia mandi-mandi ka dapua. Tarang nak babulan, siang nak mari, tu. Ah, sampai, Mak. Ya, Mak, tu ado namo e garah tu tingkah. Atau angan-angan namo e. Nah. Bau kue kini, Mak, indak ado doh, Mak. Cuma nan ado yo, Mak, pajan-pajan. Paja-pajannyo mah hari pestanyo hari Sabtu tanggal 19 Desember tahun 2022. Akad nikah tanggal 18 Desember 2022 jam 8 malam. Bertempat di Jalan Terubuk Ujung. Ah, kok tatumbuah biduak ko, Mak, Mak melokan. Sampai pemudo, ndak ado duit di mata, ndak ado gadang di bukang. Kama rencana-rencana, ibu dulu, eh. Ah, iyo, Mak. Rencana bara hari, pemudo? Hari Sabtu tanggal 19 Desember 2022. Hari Sabtu tanggal 19 Desember 2022 sampai di sini. Iyo, Mak. Andak di pemudo, dek kito ko dek organisasi namo, eh. Atau Pak, dek Pak RW, Bapak RT. Ah, iyo. Kami sabagai di rumah pemudo. Itulah kau batunjuk kalau di sini. Sekian pemudo. Ah, sampai, Mak. Kalau dek bakato, baru dulu bajalan barang pandai, Mak. Dek, iyo. Berarti rakiknyo, Mak, Mak lah nanyo langsung, Mak. Ah, Pak RT. Iyo, Pak. Ah, aku mangisiak kadangan surang lah ka ambo, Mak, tantang masalah hari pesta tu nanti. Pajan-pajan kami di siko pado hari Sabtu tanggal 19 Desember tahun 2022. Iyo. Hah? Iyo. Ah, baa kiro Pak RT kok ado urang tunjuak ko, siko di Kota Talang? Kalau tanggal 18, 19. 19 Desember, kebetulan kosong di sini, ndak ada yang Kosong, ya. Jadi, ndak ada yang dempet. Oke, kito kukuan situ, Pak RT, ya? Iya. Yang baru di sana. Sama. Ah, iyo. Iyo, apo, Bro? Ah, ambo isiak lah kadangan, surang lah kalampauan. Iyo. Oh, anu, gadang buayo di kukuang, di baru, gadang garuda di kukuangan. Kalau di situ, tentu Pak RT gadang. Kenapa tu? Ah, jadi lah basiang, lah pagi, lah batarang, lah babulan, Pak RT. Ah, kebetulan lah tanggal 19 tu. Ai, kosong situ. Sampai, Bro. Sampai, Mas. Baru pun dek kapalo kudo, nunggu gini, ya. Kok pakai parti lah, batanyo dah ka organisasi IKSG lah, batanyo dah. Di kosong daripado waktu itu, gitu, Bro. Dah, Bro. Di pado baradang sinjang, Bro. Ilo baradang kulaan di pado bagi kunang kacang, Bro. Ilo makan itu, Bro, sudah, Bro. Oke, dah, Bro. Ah, sampai, Mas. Nah. Jadi, lah, baradang sinjang, ilo adalah yang sudah. Pado mancari ari nan asiang, ecak itu makalai ka di sudut. Bana, Bro. Batua tu, Mak. Iyo. Alhamdulillah bana, Mak. Kandak lah buliah, pintak lah balaku, lah sanang raso balaku, lah sajuak lah biro-biro, Mak. Iyo. Ah. Ah, iyo, Mak. Oh, oh. Ado juo nan taisi ka dijapuik, ka sayang, ka dikameh, Mak. Nah. Oh. Adaik sabuang baju arok, adaik kapa baju mudi, adaik alek baju ganal. Baa rupo kini, Mak, dek amak urang nan ari bijaksano, nan tahu jo nak ka manyangkuik, tahu jo kayu nan ka tasampai, nan tahu ari nan elok, kutiko nan salasai. Ah. Cuman kini kan, panitia itu kan diserahkan kepada niniak mamak. Tentu niniak mamak akan memberikan itu gadang-gadang undang itu di kabangan, gadang buayo di lautan, di aia, di muaro, gadang ikan di lautan. Nah, tentu diserahkan kepada Pak RT, Pak RT itu dengan undang-undang. Ah, iyo, Pak. Ah, jadi, baa namo dek kito ka baralek, tentu kalau ka panitia, gadang buayo di muaro, gadang garundang di kubangan. Ah, baru pun ini, Pak. Alah sampai, Bro. Sampai, Pak. Ah, baru pun bakatu lampu sudah. Iyo. Ko baru kini, ado tu tambah dia, ado tekanan dari sisi kiri di mato. Iyo. Kandak malempeng undian TI duo. Baru ko kini ibarat babiduak duo, eh. Iyo. Duduak baru duo, oleh itu bajanang. Iyo, Mak. Ah, iyo. Baliak kalau duo, si kawan duo tu dah. Oke, tangkek tu. Oke, nah, bagi hana bajatuih, bagi punyangan, suku bantak kalaman tu itu, eh. Iyo. Dan mudo kami tarimo kasih niniak mamak mudo. Alek kito ko kan alek organisasi. Iyo. RT pemuda setempat. Kito sarah aja ka pemuda setempat, Mudo. Siap, Mudo? Alif. Alif, yo. Ya. Waktu organisasi lah sampai nan di ama lah pacah. Ya. Kok bajalan lah tibo di bateh, kok baraia lah tibo di pulau namo urang. Baa namo kini, kok ado salah kecek, banyak kecek, banyak nan sasek, banyak nan sumbiang, banyak nan sumbiang lah. Tu yo, dimaafkan lah. Sampai, Mudo. Kato Mak Ampek, kato Duo, kato Mak Duo, kato Tanggo, kato itu, nah, itu. Iyo, Mak. Baru pun ni, kato Mudo, kato namo urang Pangka, kato Mudo Junjuang. Kok tibo di umaik indak tasungkon, iyo, sungkon indak tasalami, duduak indak pado tampek, mintak indak dimaaf. Iyo. Itu, Mudo. Sampai kito bapanjang, bapanjang tadi. Baru pun kini, kato Mudo, komunikasi lah sampai di ama lah pacah. Ibarat kito mangin padi gitu, Mudo. Iyo. Dapur tabang nan boneh je kito ambiak, sudah tu, kito ndak baundiang lai. Iyo, alhamdulillah, Mak. Yo, mangko tepi dah, Bang, teh dah. Ibarat kito mangin, nan ampu bialah tabang nan boneh kito mangin. Kan untuak tu, Mak. Bana. Alhamdulillah, Mak, sanang asa itu, sanang asa itu. Walaupun kini, Mak, dek karano lah badapek kaki dengan tangan tu, nak matah, matah, batukang, Mak. Ko, aia minum, lah ko dimakan, Mak. Kandak buliah mintak balaku bulan sampai, Mak. Baru ko aja kudu mudo, kalau lah badapek kaki dengan tangan, nak matah, makan aia minum kopi. Iyo. Kandak di palu mudo, aia minum kopi, makan tu, nak sanang, balaku nak kudu, itu. Iyo. Dah di palu mudo, kito baco bismillah, mudo. Kito tu dah, bismillahirrahmanirrahim. Baik, Tuan.